keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya ban sa ming beitan, at ding sablang bansa, dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Manatili tamu pung makatalakad. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, antimong anak ning nuan a Indu tamu, makatipun tamu king arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan tamu pu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, uli na niti, gawan mu kaming mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan a milabas a panaun, kelingwan ming matas a dangalan, mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka, mapamakalulung Ibpa. Patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi. Aduan mi ing pakaluluan mu kami, mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup. Manibat king krus, i Jesus, bibie me kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak, ngening aduan mi ing kekang saup, king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dinake ka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus, ampon kapagsubukan, pamisan-misan, maibud keng misaldak a kapibabatan. Lusak ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage nung makananu lang lusuk makakaip kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninumang darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, isipan mi la ring kekeng pigagap. E mu pabustan ning kalingwan mi ing kailangan ding aliwa, maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamuan mu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang maglalang kapasnawan karing masakit ampon maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan, pamatulan mu la ring malungkut. Maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig, ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangillag king kasalanan a mikawani kekami king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu nang mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan, ya nasa. Panalangin para king pibale-bale. Indu ning alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu sa ning sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la antimo nung makananung ilugud nang Kristo king banal a kapulungan. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la at iligalang ampon pamintuan ding karelang pengari king malugud mung kalingapan, karing milalalang ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu keng masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili mung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampon kapayapan, masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan, ya nasa. Kayadwanan king Indung alang anggang saup. Santa Maria, panalangin mu kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan, panalangin. Kekeng Indu ning alang anggang saup. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Ban maging tapat kami karing kekeng pengaku, inyang mebinyag kami, malugud a Indu, pagyawan kami. Ban masaya kami kambe ning pamagtagumpe nang Kristo king kasalanan at kamatayan, malugud a Indu. Ban mikatmung kami king Banal a Espiritu at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau, malugud a Indu. Ban aldo-aldo, lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami at mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak, i Jesus, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamikaluguran mi king Dios, kabang kaba, pauli ning kasalanan a e mi sinisyan, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal, malugud. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo, malugud a Indu, saupan. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyimba king Dios abe-abe king Eukaristia, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang, malugud a Indu, saupan. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Banal a Espiritu, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa, malugud a Indu, saupan mu. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamag-obra at kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan a lub, malugud a Indu. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami, malugud a Indu, saupan. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning atin naman mapeperwisyu karing aliwa, malugud a Indu. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplalan na ning komunidad. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu, malugud a Indu. Ban ing Banal a Espiritu, tarian ing pasiknangan ning Santo Papa Francisco, ding obispo at ding pari, malugud a Indu, saupan mu. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at king bie relihiyoso, malugud a Indu, saupan mu. Ban akilala mi ing beluan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da at apapaltu kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios ya ing makiupaya kekami ampon king sabla, malugud a Indu. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lugud king karinan ning Ibpang atyu banua, malugud a Indu. Ban kanita mate kami atyu king kayapan at pamikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau, malugud a Indu, saupan mu. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Kristong Ginung sinubling mebie. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu, malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni pu, naku ya da katahimikan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan, ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami, king balang pinandit, ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanuman kekeng kailangan. Ya nasa. Pamagtagulalim. Birhen Mariang kalinis-linisan, Indu ning Dios at ning banal a kapulungan, Indu ra ka namang alang anggang saup. Ngening mengat mu la king lugud keka ring pusu mi, tatagulaling mi ing sarili mi. Kalinis-linisan mung pusu, ban kanita maging tapat kaming anak, ipanyawad mu kaming tune kapanisian para karing kasalanan mi, ampong katapatan karing pangakung gewa mi, inyang mebinyag kami. Tatagulalang mi la keka ring kekaming pusu at kaisipan. Ban kanita kapilan man, daptan mu ing kaburian ning Ibpang atyu banua. Tatagulaling mi keka ing bie mi, ban alaguran me lang lalu ing Dios, at mibie-bie kami, e para king sarili mi, nune para kang Kristong Anak mu. At ban akit mi ya at suyuan karing para ming tau. Kapamilatan ning pamakumbaba ming dapat, pamagtagulaling, malugud a Indu ning alang anggang saup. Ipangaku ming uliran da ka king bie mi, ing ganap a Kristiano, ban kanita ing pamagtagulaling mi keka, king bie at kamatayan, akayabe mi ya ing dibinung Anak mu, manggaman kapilan ya nasa. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka, metula ya ing Ibpa, king iya ampon ika, mikametung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na, ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan, para king anggang dapat ning Ibpa, para kekami, laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan ning pasalamatan mi ya, ing alang anggang Ibpa, para king kalam ning bie, lelangan na ing sablang makapagmulalang bage keting yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ya ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, pekamaragul diling tanda ning keyang lugud. Ban ikabus na kami at ing anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mu at pangasubling mebie. Pasalamatan da ka Ginu, ing binye me kekami ing mismung Indu mu. Ban maging Indu mi yang alang anggang saup. Mananu sana ing dakal a kalam a tinggap mi uli ning kekang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi. Dinan mu kaming lalung maragul a kapanaligan king maragul mung pakalulu ning Dios, ampon king alang angga mung saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, Banal a Espiritu, miyabie king dangalan, ligaya ampon kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ikapakit ming masala kekami ing ulaga ning kainan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanamdaman pauli ning sakit. Akilala ra king makabilang la karing mepili a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus ing kayabe mu la king kekang kasakitan para king pangakabus ning yatu, ya nasa. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king ketawan king mitmung kapanaligan, pepasiag mi iting misteryo ning sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul ing ilikat ing bunga ning dapat mung pangakabus kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu. Kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya: Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine and Chris Apimwar, Richard, Paulo, Gia and Ricardo Giao, Yoli, Jesseline, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy Elderlina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Joy Gonzalez, Christopher Dungo, Harold Dungo, Melvin Lagman, Noli Lagman, Emerito, Zenaida, Erica Zamer David, Zane and Kevin Manabat, Marco and Zion Manabat, Jason and Jean Dabu, Narido, Jay and Kathleen Medina, Ladies of Charity, at ding karelang pamilya, Puring Bituin, Titing Roque, Mel Bacani, Ching Cochon, Corazon Vitug and family, Laverne and Maureen Lumanug, Alvin and Grace David, Brian and Jocelyn Sibug, para king birthday nang Jomer Roque at Teresita Cauleng, para king safe travel da di Jimmy and Eden de Mesa, para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios, Venus, Rizalin, Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, Minerva Concepcion, Cariza Marie, Charmaine Ronillo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangela Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Elisa Conrado, Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Amelia Soriano, Apoles and Peaches Ocampo, Al and Lizelle Vitug, Titus and Ana Marie Parbo, Edgar and Reina Parbo, Nelson Jr. and Con Parbo, Eileen Sanchez, Joselito Sanchez, Randolph Sanchez, Pasencia and Pedro Sanchez, John Alfred, April, Aliana Marie, Anika May, Alfredo Kayanan Jr., Romeo and Tess Lasco, Jeffrey and Mercy Rabadon, Bong and Jasmine Minaves, TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Marie Andrea de la Cruz. Para king malagwa dang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Carmelita Manlutak, Ernesto Bolos, Monico Tungol, John Edward Mariano, Terry Davis, Marsing Lagman, Jane Lagman, Rufino Ocampo, Natividad Ocampo, Joshua Salm Parbo, Rina Kayanan, Yoli Malasique, Romeo Lasco, Ariel Car David, Vicenta Ocampo, Alfredo Santa Rufino. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felinos, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Benvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marcelano, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Banjo Serrano, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo, Calma Senior, Rafi, Jennifer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Julieta, Jovi Carel, Joan Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Zita Tess David, Castor Auring Santiago, Erning Sevilla, Roberto Wang, Jesus Soriano, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Eduardo, Valentina, Valentina Parico, Jonathan, Teresa, Arcadio, Every, Eustaquio, Felicitas, Roque, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo Manlutak, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Teresita, Elena, Reynaldo, Saturnino, Concha Gilas, Carlos, Adela Morales, Marivic, Divine, Jose Ocampo, Agustin, Luzviminda Roque, Angelica Santa Ana, Luz, Miguel, Juanito, Emerenciana Romero, Maria Corazon Barbaza, Jaime, Nena Coronel, Celedonio Manabat, Paterno Jovi, Vicente Vitug, Paterno Miguel Gozum, Salvador, Jeronima Vitug, Aurora Calma, Jesse Maraya, Tomas, Consolacion, Maria, Pablo Senior at Junior, Flaviano, Doming, at ding sablang kaladua king purgatorio. Yabe taya pu karing kekatang panalangin para king birthday nang Teresita Cauling. Aleluya. Batung sikwil da linto yang mayulaga, dapat na ning Ginu. Aleluya. Batung sikwil da linto yang mayulaga, dapat na ning Ginu. Aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Iti ya ing aldo a gewa na ning Ginu, makapagmulala ya, aleluya. Iti ya ing aldo a gewa na ning Ginu, makapagmulala ya, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Ginu, kayabe ke ya ing talasaup ku, kalaban sambutan ku, aleluya. Ginu, kayabe ke ya ing talasaup ku, kalaban sambutan ku, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Keka pasalamat ku uling pekibatan mu ku, ikang migligtas kaku, aleluya. Keka pasalamat ku uling pekibatan mu ku, ikang migligtas kaku, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Batung sikwil da linto yang mayulaga, dapat na ning Ginu, aleluya. Batung sikwil da linto yang mayulaga, dapat na ning Ginu, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. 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 Kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, misusundu pa mu rin ing tula na ning Paskua, ing tula na ning pamanyubling mebie, kabang pagmasusyan taya ing Miyerkules kilub na ning oktaba ning Paskua. At kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugud nang Kristo kaniting misa, sisyan tala pa mu ding kekatamung kasalanan at manigapu tamu king Ginu, ba na katamung patawaran ampon pasiknangan. King kapamilatan ning pamailasa, kamatayan ampon pangasubli mung mebie, pigtagumpen mu ing kaligtasan para kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Babayu mu la kekami ring kapagmulalan ding misteryo na ning Paskua, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Potang tatanggapan mi ing katawan mu, darakayanan mu kami king sakripisyo ning Paskua mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, yuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, king kapamilatan ning banua-banua ming pamagmasusi king pangasubli nang mebie ning Anak mu, ipagkalub mu sana king ding kapagmasusyan a gagampanan mi king bie iti, saupan da kaming mangaintulid king tulang alang kapupusan king bie tutuki. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Misan a aldo, papunta la king templo ri Pedro at Juan, alas 3 na ning gatpanapun kanita, oras para king pamanalangin. King lele na ning pasbul a ausan dang Pasbul a Masanting, atin metung a taung lumpu. Katutubu na ing pangalumpu na. Darala re aldo-aldo king lele na niting pasbul ban magpalimus karing taung lulub king templo. Inyang ikit na lang lulub di Pedro at Juan, menyawad yang limus karela. Linawe reng maratna di Pedro at Juan, at ngara, "Lumawe ka kekami." Linawe na la, panayan nang atin lang ibie keya. Dapot ngana migsalitang Pedro, "Ala kung bitasang pera, dapot dinan da ka king atyu kanaku. King lagyu nang Jesucristo ning Nazaret, lumakad ka." Kanita inabut neng Pedro ing gamat na at seupan neng tinalakad. Kanita mu rin mirinan lang sikanan ding bitis na at bukung-bukung. Mipalundag ya, ikwa nang mekatalakad at megumpisa yang linakad. Kaybat tikian na lang linub king templo. Ngana nang lumakad, ngana nang lundag, pupuri at pasalamat king Dios. Ikit de ring sabla king lalakad ya at babie kapurian king Dios. Akilala ra king ya ing taung sadyang makalukluk magpalimus king lele ning pasbul a masanting ning templo. Mengapamulala la at mengasdan, e ra abut isipan nung makananu yang kinayap. Ing amanu ning Ginu. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu, ing yatu mipnu ya king ganaka ning Ginu. Ulitan taya pu. Ing yatu mitmu yang ganaka king Ginu. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, maus kayu king lagyu na, sablang keyang depatan karing tau kekong sabian, magkanta kayu para king Ginu, pagkanta yeng kapurian, ibalita yu ing makapagmulala nang depatan. Pakibat. Ing yatu mitmu ya king ganaka ning Ginu. Tumula kayu uli ning banal nang lagyu, bustan lang tumula ring sablang sasamba king Ginu. Panintunan ye ing Ginu at ing sikanan na. Ing pamagdulap king Ginu e yu sana kakalingwan. Pakibat. Ing yatu mitmu ya king ganaka ning Ginu. O lahi nang Abraham a talasuyu na, o anak nang Jacob a pinili ning Ginu. Ing Ginu ya ing kekatang Dios, ding kautusan na para king mabilug a yatu la. Pakibat. Ing yatu mitmu ya king ganaka ning Ginu. E ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan a pangaku karing libu-libung lahi. Ing kasunduan a gewa na kang Abraham, ing pengaku na kang Isaac, deti tuparan na la ngan. Pakibat. Ing yatu mitmu ya king ganaka ning Ginu. Iti ya ing aldo a tinatag ning Ginu, sukat tang tumula at magsaya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King aldo mu ring ita, ding adua karing alagad papunta la king baryung ausan dang Emaus. Atin yang 11 a kilometro dayu manibat Jerusalem. Pipagsalitan da ing sablang bage milyari. Kabang mipagsalita la at mikukutnanan, linapit i Jesus at mekiagnan ya karela. Ikit de, dapot e re bitasang akilala. Kitnan na lang Jesus, "Nanu ing pipagsalitan yu kabang lalakad kayu?" Tinuknang la, mipnu lang lungkut. Nganang Jesus king metung a milagyuan Cleopas, "Ikayu namung dili karing manuknangan Jerusalem, Ing e makibalu karing bage kaibat-ibat pa mung mepalyari?" Nganang Ginu tang Jesus, "Nanung bage?" Pekibat da, "Ring bage mengapalyari kang Jesus ning Nazaret, ing propetang mayupaya king dapat at amanu king arapan na ning Dios at ding sablang tau. Dinimanda re ring kekaming pekapun ding pari at ding makatwa na ning balen, ba miyang atulan kamatayan at pepepaku re king krus. Ya pa naman sana ing asahan ming magligtas king Israel. Subali pa kanita, iti ya ing katlung aldo manibat inyang milyari ita. Mebigla kami king belita ra ring mapilan a babaing kayabe mi, minta la kanu king kutkutan nanding abak a maranun, at e re disnan ing bangke na. Migbalik la at sasabian da king menakit la kanung anghel, a sinabi karela king mabie ya i Jesus. Minta la naman king kutkutan ding mapilan a kayabe mi, at makanyan pin ing disnan da, dapot e ra naman ikit i Jesus." Kanita sinabi nang Jesus karela, "Kapurul yu naman a isip? Anggang ngeni e yu pa paniwalan ing sablang inula da ring propeta? E wari kailangan king ing Kristo dumalan ya king sablang bage iti bayu ya lungub king kayarian na?" At selese nang Jesus karela ing masasabi karing sablang kasulatan patungkul keya, manibat king libru nang Moises, karing kasulatan da ring sablang propeta. Miraras na la king baryung karelang pupuntalan, at pepawagan nang Jesus king isundu na pa ing pamaglakad na. Dapot pinigil de, ngara, "Tuki na kayu pa mu kekami, lalbug ne ing aldo at daralumdum na." Inya tinuki yang sinalangi karela. Inyang kasulu ra ne king pamangan, i Jesus, kinangwa yang tinape, pepasalamat ya king Dios, pemirasu ne ing tinape at binie ne karela. Mibuklat la mata at akilala ra king ya pala i Jesus, dapot bigla yang mewala king panimanman da. Ngara king metung at metung, "Inya pala balamu milalablab kata pusu, kabang pakisabian na kata king dalan, at lilinawan na la kekata ding kasulatan." Kanita mu rin linakad la't migbalik Jerusalem, disnan da lang makatipun ding 11, at ding aliwa pang kayabe rang sasabing, "Tutu ya pin sinubling mebie ing Ginu, at pepakit ya kang Simon." Belita da ring adua katau ing milyari kabang dalan, at nung makananu reng akilala ing Ginu, inyang pemirasu ne ing tinape. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mas mapali napun, ne pu? Ne? Pero ngeni da kinansel ing klasi, ne pu? Balamu pu patse kauran, ne? Sabian da mag-cancel lang klasi kaybat e man muran, ne pu? Biasa ya pung mamusit ing panaun, ne? Napun pu mas mapali, e pu me-cancel ing klasi. Pero ngeni, mas mapali ya balamu itang napun, nung kapilan mig-cancel la pu ngeni, ne pu? E masyadung mapali. Pero paganaka pu kekayu, kekatamu ngan, miminum danum, sabi da pu reng doktor, ustung bat king mapali, e tambing mandilu. Magpainawa pa. At potang bisa kayu pung malduk danum, e yu ukukukan, ne pu? Bagya-bagya pu kanu ing pamaninum, ban kanita mag-adjust ya pung masalese ing katawan. Ninu pu reng talasawa keni? Magtas ko pung gamat. Ninu pu reng e talasawa? Siyempre, ne. Ngeni pu, kutnan da kayu pu, makananu la mu pung, agyang pa pu kasing e kayu talasawa, mekad, atin mu rin pung miglolo kekayu, ne pu? Sana, ne? Atin pung miglolo. At miyayali pu wa pu ing paralan na ning pamaglolo. Inya pung panaun mi, usu ya pu pa pu kanita itang lugar king SM Pampanga, ita pung ausan da pung Blue Magic ya yata ita, ne pu? Ita pung pisasaluanan da pung teddy bear. Ay, bagya da mu pu buri reng babai ita, ne? Anyang panaun ming 90s, ing paralan na ning pamaglolo, ya pin ing sali meng teddy bear. Pero ngeni, aliwa na pung klasi. mal na pu ing maglolo ngeni. Bakit pu? E mi ya mu regaluan ustung anniversary. Reregaluan mu nya namang monthsary, ne pu? At mekaimbento la pa pu reng anak ngeni, magregalu na la namang weeksary, ne pu? Ay, Diyos ko, kagastos, ne pu? Nung ngeni ku kinabie, e na ku maglolo, ne pu? O, bakit? O, yan ing paralan, e. Kanita potang piglolon me, agyang aliwa pa pu ikayung miasawa, pagselebran yu itang minunang aldo nung kapilan meng piglolon. Pabanua pu ita. Ay, ngeni atin nang months. Semap, ala pung itang kada oras, magregalu ka, ne pu? Ay, makatakut pu ita, mangalulu ka, ne pu? Pero, magbalik tamu pu ketang minuna. Ing minunang klasi na ning pamaglolo, e naman magastus. Ing klasi, love letter. Ne pu? Love letter. Kaybat megin la pung, nanu, megin la pung creative deng babai potang mag-send la pung love letter. Paka-lipstick de pung makanyan, no? O, tsaka de pu uman itang papil. Pakabakat de pu ing maragul dang labi. Ne pu? Love letter. Balu yu pu, ing purpose da ring love letter, aliwa mu pu itang pakiligan ne ing metung a mamasa. Nune, paganaka ya. Na potang neng kai tatabang na, atin kang duda king maglolo keka, o kaya atin kang duda king asawa mung atyu ya abroad, ing gagawan da pu kanu kanita, kuanan ding love letter. At sasalikut da la pu kanita ding sulat a reni, wari pu ikayu pung pengaring babai, ding e gana-ganang dokumentu, kakabit yu keng lalam na ning papag, o kaya keng lalam na ning kama, ne pu? Manu karin ya ing birth certificate ku? Tas mitang kamang makanyan, atyu la ngan pu keta lalam, e, ne pu? Karin do pu sasalikut neng kai. Ing love letter, e ya mu pu ketang aldo binasa me. Babalikan mu, potang neng kai buri meng aganaka ing lugud na ning kekang paglolon, ing lugud na ning maglolo keka, o ing lugud na ning kekang asawa, agyang e ya bayu itang sulat, kuanan me. Agyang binasa mu neng makatapilang beses, ulit-ulitan meng basan. Bakit? Ban kanita, e mu akalingwan ing sinabi nang kaluguran na ka. Kaluguran kung kapatad, ing ebanghelyu pung mebasa at ne pu kasanting. Atin pu kanung aduang disipulu na maglakad papunta Emaus. Ing Emaus pu, ngana, atin 11 a kilometro manibat king Jerusalem. Kalaut na pu, ne? Pero nanu pu ing gagawan da? Mamako na la. Jerusalem, Emaus. Buri nang sabian, mamako na la. Ot mamako la pu? Disappointed la. Bakit disappointed la? Bala da ining Jesus a ini, ya nang magligtas king bale ning Israel, oneng mipaku ya king krus, mete ya, mikutkut ya. Ala ne. Inya pin disappointed la pu reng alagad. Teya mi pa mu ing e gana-ganang bie mi king Jesus a ini, at kaybat mete ya mu king krus, kaluat mi yang inabayan, kaybat misan ya mu mewala. Dimdam mi, sinubli ya kanung mebie, pero ala naman talagang sinabi, o ala naman talagang migpatutu. At kabang atyu pu king isip da yan, bayu da pu kinuwentu, kabang maglakad la ngana, mipnu la king lungkut. Nung imaginan yu la pu reng alagad, maglakad la pu, mipagkuwentu la, maglakad lang makanyan. Oneng datang i Jesus, e de akilala. Ngana kanu, linapit ya, "Nang picitsismisan yu?" ngana. Mekibat ya pu ining metung a Cleopas, ngana, "Ika namu waring e mikibalu? Karing e gana-ganang mengapalyari king Jerusalem, nung makananu deng pete i Jesus a makanyan-makanyan?" Ing pagtakan tamu pu, ot e de akilala? Uling mipnu la king lungkut. Uling mekad king imagination ku pu, inya pin e de akilala, e de linawe. Uling makalawe la king gabun. Nanu pu ing sinabi na ning Ginung Jesus? Anya pung sabian da ngan ing e gana-ganang sakit dang lub, nung makananu dang teya ing bie da. Nanung sinabi na ning Ginung Jesus? "Kapurul yu na manisip?" Pero yaku pu, mas buri ke pung damdaman ketang mas mataram. Ing mapurul a isip, "Kamulalan yu naman?" Pero mas buri ke pu ketang mataram, Ban kanita migising la ring alagad. Kaklak yu naman buntuk. E pu makanyan? Kasi king English pu, "How foolish you are," ngana. Inya pu para kanaku ing translation na, "Kaklak yu naman a buntuk." E wari sinabi na ning kasulatan kekayu ngana, ing kailangan magkasakit ya't mate ing Mesias bayang subling mie? E wa intindian ita, ngana. At sinabi nang Jesus, ing e gana-ganang laman na ning kasulatan ngana ning ebanghelyo, magumpisa kang Moises angga karing propeta, at metupad ya ing kasulatan. Nanu pu ing sasabian na ning Ginu? Makananu de pung akilala? Ing Ginung Jesus, madrama ya naman king bie na e, ne pu? Kaba pu kanung maglakad la, yari na no sibianan, ing Ginung Jesus, pepahalata na karela, magdire-diretsu ya mu kanung lumakad. Ban kanita mu kanu pigilan de, ne pu? Gamitan taya pu ing imagination tamu. Migsundu ya kanung lumakad, ban kanita pabalu na karelang sumulung ya pa, magpapigil ya mu pu, ne pu? O neng uling maralumdum na ngana, "Ay, e na ko pa pu susulung, salangi na ko pa pu keng puntalan mi." Inya pinigil de, tinuki ya. Anya pung kasulu na na la king lamesa, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya king Dios, pirasu ne, at binye ne karela. Aganaka da, itang minunang tauling apunan. Inya nyang aganaka ra, nanu sinabi da king metung at metung, mewala ya bigla i Jesus king arap da. Ngara, "Taksya pu," ngara siguru. "Inya pala nyang kasabi na kata, lilinawan ing kasulatan, balamu milalablab kata pusu ne." At kaybat, ing e gana-ganang disappointments da, mipalitan tula. E na la miras Emaus, migbalik la Jerusalem. Kaluguran kung kapatad, dakal a panaun king bie, makasirang lub ing bie, ne pu? Dakal a panaun king bie, disappointed tamu mu naman. Atin pung masakit keni, mekad ating cancer, mekad ating nanu-nanung sakit linto keka, mekad ating manyira keka, mekad nanu-nanu ing maka-disappoint king bie. Pero e mu kakalingwan na potang malungkut ka king bie mu, atin yang likwan love letter ing Apung Ginu keka. Ing Banal a Kasulatan. Ing Banal a Kasulatan, yang likwan na ban balik-balikan mu, potang malungkut ka, potang alipustan da ka ring aliwang tau, potang e mu na balu ing gawan mu, potang dakal na makipate keka, potang dakal na bage e kaintindian king bie, at neng kai potang kukwestiyonan mu ning lugud na ning Apung Ginu keka, balikan mu ing binye nang love letter. Buklat me ing Biblia, at akit mu, ganakan mu, kaluguran na ka. Neng kai matamad tamu pung mamasa. Pero ing panagkat na ning Ginu kaku, kekatamu, nung buri mung aintindian ing lugud na keka, potang kukwestiyonan mu na ing lugud na keka uli da ring mangatsurang malilyari, simba ka. Na pota sanang akakit me ing pari, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya king Dios, pirasu ne, at bie ne keka, sana aganaka mu, makananu man kasakit ing bie, kaluguran na ka ning Dios. Katataulian pu, pane ku pu sasabian ini uling yapin pu ining metung a reflection na pu nitang metung a pari. Ngaku pin pu, siguru pu retang sinimba karing mengalabasan a Domingo bayu pa pu ing Kuaresma, pane ku pu sasabian ini, dakal pu karing kaedad yu, ne, kutang ku pung pasibayu, ninu na pu ing matas presyun kekayu? O, buri yu pa-check up da ko pa? O. Di ba? Ne pu? Pero atin kayung kaedad na e mag-maintenance. Ninu pung diabetic keni, atin kayung kaedad, pero e no man diabetic. Atin kong masakit daralanan, pero ring aliwa kaedad yu la mu, e no man masakit daralanan. E pu pante ing bie, ne pu? Inya pin pu dakal sasabi, "Life is unfair." Maniwala ku pu karin. Pero atin ya pung kasuglung ita. Life is unfair, but God is good. Ne po? Life is unfair. Tutu. Dakal bage tamu aintindian. E pante-pante ing problema king bie. Agyang pare-parehas tamu pu edad, miyaliwa pu ing kekatamung sakit. E tamu pante-pante daralanan. Pero tandanan mu, na potang kukwestiyonan mu ning ganaka na ning Apung Ginu, tandanan mu, maganaka ya pa murin ing Dios keka, agyang nanung daralanan mu king bie mu. Potang kukwestiyonan ta ne ing Apung Ginu, buklat me ing love letter na keka, buklat me ing Biblia. Makananu man kasakit ing daralanan mu, kaluguran na ka. Pero potang matamad na kang mamasa, sana simba ka pa murin. Ban kanita potang akit meng pirasuan ing tinape, a-recognize me ing Apung Ginu na sumangid na ning unfairness na ning bie, panamdaman mung e na ka lalakwan, panamdaman mung kaluguran na ka. Always remember, life is unfair, but God is good. Amen. Maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua, ban paganakan ing parati kekatamu, sumangid ding kagutgutan king bie, sumangid ding sakit, sumangid ding kekatamung lungkut, ing kaluguran na katamu. Nga tamung manalangin, Ginu, ipagkalub mu kekami ing kekaming kayadwanan. O, ipagkalub mu kekami ing kekaming kayadwanan. Para karing magmalasakit king balayan Kristiano, ban mipnung sipagan dang agampanan ing karelang katungkulan a pagkatiwala na karela ning mayap a pastul, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing kekaming kayadwanan. Para king meto yatu, ban makinabang ya king kapayapan a manibatan kang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing kekaming kayadwanan. Para karing kapatad tamung mibabata king kasakitan, ban ing karelang kabilian miras king ligayang e na asamsam ning ninuman kapilan man, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing kekaming kayadwanan. Para kekatamung makatipun kaniting kapagmasusyan, ban maging tune tang talapatutung ating matibe kapanaligan king pangasubli nang mebie Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing kekaming kayadwanan. O Ginu ming Jesucristo, mananu na sanang king balang pamamirasung tinape king banal a misa, pane da kang akit at aganaka mi sana ing lugud mu kekami. Mananu na sanang iting panaun ning pamanyubling mebie, ganakan ming pane king atsu ka busal mi. Ikang mabibie at magari kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Misan a baka maranun, minta ya king keyang kutkutan i Maria, Maria Magdalena, bang kenang Jesus kayang lawan. Ing Ginu ana yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Ing Ginu ana yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Busal ning kayang kalungkutan, i Maria ngana pin mengutang, king hardin e rong kayang disnan, Jesus kaku yang panintunan. Ing Ginu ana yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Ing Ginu ana yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing daun tamu matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kekang kapurian at kaligayan, kasaplalan at mabilug nang Santa Iglesia. Ulitan taya pu. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O malugud a Ibpa mi, panigapu mi keka, ing tanggapan mu la sana reting yayain mi para king kaligtasan ning meto ketawan, at alang-alang king pakalulu mu, magsilbi la sanang makapagbanal king mabilug a pangatau mi. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristo, ing Paskua mi miyain ya. Ampat ing tune Kordero milalako king kasalanan na ning yatu, a king pangamate na king krus linupig na ing kamatayan mi, at king pangasubli nang mebie sibli na naman ing bie mi. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel ning banua, ngami ngan pung sasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, ing Ginung Jesus kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, O Ibpa, at dinwang ne ing kalis karing disipulo na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag ta ing misteryo ning kekatamung kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at ing pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya pu kekayu iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Papakumbaba ming pagamuamu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ding apostol at ding sablang banal, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ding panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Amen. King mipnung kapanaligan at lugud king Dios a malugud kekatamu, maus tamu king Ibpa. Amen. Atsu banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Kabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang kapulungan. Pamayapan ampon bilugan mu kami agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Akit tamu pu, mikakapatad tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, o ining Ginu tamung Jesucristo, ing Dios a kapilan man e na katamu lakwan, mapalad tamu ngening tatanggap kaya kaniting banal a pamitipun. Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin ka, salani ka, Ginu, uling mabibie na. Salani ka, salani ka, uling mabibie na. Manalangin tamu. O Dios a lubus mayupaya, iwaksi mu ing matua ming pangatau, at bustan mung ing pamananggap mi king sakramentu mu, ibayu na aske ing pangatau mi, at gawa na kaming kawangis mu. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Batu sikwil da, linto yang mayulaga, dapat na ning Ginu, aleluya. Batu sikwil da, linto yang mayulaga, dapat na ning Ginu, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Paganaka mu pu na kening panaun na ning pamanyubling mebie, ing pekamaulang simbulu nang Kristo, yapin ing kandilang Paskal. Ne pu? Ing sala a e na kapilan man daigan ning dalumdum. Wa man, itang atin tamung imahe na ning sinubling mebie, pero nung akakit yu pu ing talagang iinsensuan ustung misa, yapin ing kandilang Paskal a ginamit tamu ketang bihilya. E na pu buri sabian ala yang kwenta ing imahe na ning pangasubling mebie, pero ing Santa Iglesia papakit ne kekatamu na i Kristong sulu na ning yatu, e ne kapilan man patdan ing sulu na ning kamatayan. Inya ing pekamaulang diling simbulu nang Kristo ustung pamanyubling mebie, yapin ing kandilang Paskal. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Paganaka, ustung malungkut, ustung disappointed, ustung frustrated, at mangayna pilubluban, balikan mu ing love letter na ning Ginu keka. Ing Biblia, at lalung-lalu na, ing banal a misa. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, kambe da ring pamilya yu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia, miyampang ne, ume tana ngeni, kaluguran na katamu ning Apung Ginu. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Indu nang Kristo, Indu nang Kristo, nanu mu ing aduan ku? Aliwa ing Mira